En este momento nos encontramos una obra por acá las laderas de Pance. Tenemos una piscina, tenemos un jacuzzi. Estamos revisando en este momento, el cliente nos indica de que el jacuzzi no le está funcionando y aquí no le funcionan sus hidromasajes ni su hidrojet. Entonces destapamos, hacemos una revisión, nos damos cuenta de que el interruptor que funciona por medio de presión de aire, está sulfatado. ¿Ya? Entonces procedemos a hacer la revisión y el diagnóstico es el cambio de este interruptor.